Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv coj peb los mus saib nyuj sib nraus nyob rau lub zos Doo Daj no. Qhov no tsis muaj tshav na, tsis muaj tshav, tsis muaj tshav nrau li ces lawv tso nrau rau hauv liaj na. Lawv muab tso nrau rau hauv liaj xwb. Tus no kub ntev thiab zoo nkauj kawg li na tus no na. Peb saib os, peb saib mas ntxiv seb yuav nrau li cas na. Tus no na tsis muaj tus kub ntev tus no na. Tus no yog tus nrau lawv tus nyuj kub plim tuag kiag no na tus no na. Nrau lawv tus nyuj kub plim zoo nkaus yog nyob rau lub zos twg no tsis nco qab zoo na tus no na. Tus no txiv ntsuab tus nyuj na, tus no na txiv ntsuab tus nyuj na, nyob rau lub zos Doo Daj na. Nws tus vauv tus na, tab sis tus vauv cab nws tus ces tseg tus no rau nws na. Tseg rau txiv ntsuab nyob rau Doo Daj ntawd tus na, ces hnub no nws kuj cab tuaj rau hauv tshav liaj no thiab na. Nws npaj siab tso nrau khub no khub thib ib na, khub no. Peb saib mus ntxiv yeej yuav nrau xwb xwb li khub no na. Khub no yog peb muab cab lossis tso nrau khub thib ib na. Sawv daws nrog kuv saib na yom, saib yuav nrau zoo li cas os. Khub no mas nrau xwb xwb li na, tus no na, tus no tus nyuj kub ntev, tus nrau tus nyuj kub plim tuag na tus no na. Peb saib zoo na, nrau xwb xwb li khub no na. Cab loo los hauv tshav liaj ntag na. Nyob tau deb zog thaij lawm. Nyob tau deb zog los tsis ua li cas na. Tus nrad tsis los ces cab kiag tus pem no mus rau. Cab los thiab ntag, nrau xwb xwb na, khub no khub thib nej pom ces nrau xwb xwb ntag na, khub nyuj kub ntev ntev no. Nej ntsia nrau kiag li no ntag lawm, ub yus. Nrau kiag no ntag lawm, ub yus. Haib tag tas li lawm tsam no na. Ub yus. Nrau mas nrau li no ntag lawm. Tus liab liab ntawd yog nyuj ej thiab na, tus liab liab ntawd na lawv thiaj kam muab tso nrau nrog tus kub ntev ntev no ntag na. Ces nyuj ej lawv tsis kam tso kiag nws, yus, yus, kub ntev mus no los tseem nrau tus nyuj ej no li thiab los yog. Khub ntawm no khub thib ob kiag na, khub no na. Peb saib mus ntxiv seb yuav nrau li cas na. Tus xaiv tib cov nyuj txawj txawj los nrau xwb na cov no. Peb saib nyuj sib nrau, cab kiag tus liab los nrau, nrau xwb xwb na. Khub twg los yeej nrau tas na cov nyuj na. Twm no nyuj thiaj tsis nrau na, nyuj khiav los thiaj tsis ntog na, yog ib nyuag deb zog me me no. Nrau xwb xwb na khub no na, saib na nrau heev na tus liab no. Tus liab no kuj yog ib tug nyuj ej thiab na. Tus liab no tseem raug mob no tab sis yeej nyiam nrau kawg li na, lawv thiaj muab coj tso nrau. Tus tswv yeej hais tias tseem raug mob no tab sis mas lawv tus nyuj nyiam nrau heev coj tso nrau na, nrau heev. Tus tub ces tsis nyob li na, yeej nyiam nrau kiag na tus liab no. Tus tub ces tawm li na. Tawm li, xa ntsug liag tod ntais rhe lawm li na. Khub ntawm no yog khub thib peb na. Li xaiv tib cov nyuj nrau nrau coj los nrau rau sawv daws saib thiab na. Tus no tus nyuj nyob rau Noom Phwm no, tus no. Nco qab tus tswv npe tab sis nyob rau Noom Phwm no. Nrau heev thiab tus no. Tso nrau nrog tus liab tus no na. Tus liab no nyob rau ntawm Doo Daj no xwb. Tus nyuj dub ntawd nyob rau Noom Phwm na, tus nyuj dub na. Tshwm sim tig tig pob tw thiab muab cab, cab xyov cab tig rov qab cab mus xwb thiaj li nyuj thiaj tsis ntshai os. Tus nyuj dub yeej nrau na, tus dub no. Tam no tus nrad los yeej yig thiab. Yog khawb chaw luab mas chaw luab thiab. Nyuj twb yig yig ntawd mas koj cia chaw luab. Tus nyuj dub no yeej ua li no na, tus nyuj dub no nrau lub tshav twg los yeej ua li ntawd na. Koj ntsia mas ua li nws tsis nrau na, nws mas yeej khiav qhov khiav qhov xwb no, tab sis thaum nrau kiag nrau heev thiab nrau zoo na, tus liab ntawd yeej tsis nyob na. Peb twb kheev pom tus nyuj dub no nws yeej ua li no los ntau zaus. Tsis mas zoo li tsis nrau tab sis mas thaum nrau lawm nrau heev li no tus dub no. Yog ib tug nyuj txawj kub thiab na. Tus nyuj dub no nrau muaj ceem na, nrau laib zoo heev tus nyuj dub no. Peb yeej kheev pom nws nrau na, tus nyuj dub no. Nrau xwb xwb na, tus nyuj dub na, lawv ziab ib pliag zog ces nrau xwb xwb na. Peb yeej pom ntau ntau qhov chaw los lawm na, ntau ntau lub tshav los lawm na. Tus dub no nyob rau sab Noom Phwm no nws yeej ua li no na. Thaum twg nws nres lawm ces nws tsis mus lawm ces yog nrau li xwb ntag na. Nrau xwb. Nrau xwb ntag. Muab txoj hlua luv zog sib zis tsis laib. Muab txoj hlua kom ntev zog los rau ces zis ob tug no ces nrau xwb na. Yog tiag mas txhob rub tus dub, tus dub ntawd nres lawm, txhob rub tus dub lawm. Tsis tau koj siab. Xav saib dau tsis nco qab nqa hlua li yom. Tsis tau koj siab ces kuj khiav khiav mus kiag thiab. Peb ntsia nrau no nws muab hlua txiav kiag no na, tus dub nrau zoo heev na. Tus dub yog ib tug nyuj txawj kub na. Nws mas lam ua ntawd xwb, tau nrau ces nrau na tus dub ntawd. Cab mus tso nrau ze ze li. Txais tus ntog loo puag tod. Tias kom txhob mus nyob tod, mus nyob tod ces zoo ntawd ntag os. No peb xaiv teb cov nyuj txawj txawj los nrau xwb na. Khub twg los yeej khub no nrau tas zog na. Saib mus ntxiv na, khub no nrau kawg kiag thiab na. Nrau xwb xwb, nrau kiag no ntag. Nrau heev no ntag tus nyuj dub no na. Tsis txav deb ntsis ces nyuj khiav los ces yuav ntog yam tus pas tas thiab na, pas tas nyuj twb phoom xa ntxeev tiaj loo puag tim ntswg li tim na. tau tawm nws tawm ceev ceev no ces muaj ntsis hom phoom neeg. Yog nyuj khiav los kiag na, txav lawm cov yawg. Ua yog, huab tom no los twb tso kiag na, tsis nco qab thaib li thiab na. Lub no nrau tas tias ua yog xa tus dub no tais kiag na, tom me zog na, tom me zog na. Nws ib nyuag soob zog thiab ces nws kuj tau tais no na. Lawv maj tso tsis nco qab thaib thiab. Ob tug nyuj no nyob koom tshav xwb na, tsis ua li cas na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb saib mus ntxiv, txawm tsis nrau los tsis ua li cas, lub sij hawm no kuj peb yuav los xaus li no yom. Peb cov nyuj ej tso nrau ces muaj li ob peb khub ho kuj nrau ntawd dhau los lawm thiab na. Peb yuav los xaus li no, lub sij hawm los kuj lig lawm thiab sawv daws los kuj sab kuj nkees li lawm thiab no na, ces peb yuav los xaus li no. Lwm niaj lwm zaus peb mam li coj nej rov qab los mus saib peb cov nyuj sib nraus nyuj ej nyob rau sab xeev Xiav Khuam los yog teb chaws Los Tsuas ntawm no na. Muaj tej khub nrau tej khub kuj tsis nrau li ntawd los peb mam li sib soj qab saib taug lw ntxiv mus lawm yav tom ntej na. Peb mam sib ntsib dua, thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nyob rau lub sij hawm no. Thov ua tsaug ntau ntau rau sawv daws. Peb sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus.